pourquoi on ronfle quand on dort? Bon, déjà, il faut savoir que le ronflement est un phénomène assez simple. Il se produit lorsqu'on inspire et que le passage de l'air produit une vibration entre les tissus de notre palais et notre luette. Pour info, la luette, c'est le petit truc qui pendouille au fond de ta gorge. Et si tout le monde ne ronfle pas, il existe plusieurs raisons qui peuvent créer ou accentuer le ronflement. Comme par exemple un surpoids qui entraîne l'affaissement de la gorge, ce qui gêne l'air pour passer et cause alors ce bruit de tractopelle, un rhume ou une allergie qui va venir congestionner les voies nasales, ou encore l'ingestion d'alcool ou de tranquillisants tels que les somnifères, mais aussi le stress, la faim, la nervosité, le surmenage, le tabagisme, le manque d'exercice, la vieillesse. Oui bon, autant vous dire qu'on y passera tous au moins une fois dans notre vie.